Witam, co na dzisiaj? Taki Toros, biegówka. To będzie taka trochę złożona historia. Po co on tu do nas przyjechał? Sprzęgło sprawdzić, bo się ślizga, i odpalić. Moment kawy, bo kawa jest ważna. Jestem z powrotem. Ogólnie sprzęt w takim trochę agonalnym stanie, jak widać. Łańcuch na przykład. Wszystko takie. Zacząłem od sprzęgła, ściągłem pokrywę z tej strony, jak widać. Okazało się, że przyblokował się mechanizm wysprzęglający. Teraz pracuje to prawidłowo. Nie ma pokrywy. Ten mechanizm tak jakby coś miał w środku, jakby coś wpadło, jakieś tam paprochy. Czymś się lekko zablokował. Zacząłem dopytywać o to odpalanie. Gość mówi, że coraz ciężej odpala, coraz więcej się trzeba nakopać, bo jak się domyślacie, rozrusznika nie ma. Znaczy rozrusznik jest, tylko akumulatora nie ma. To zacząłem od razu od sprawdzenia ciśnienia, które wyszło bardzo słabo. Znowu konsultacja z właścicielem, dopytać historię silnika. I teraz uwaga, bo teraz będzie najlepsze. Jest to nowy silnik kupiony z Allegro za 950 zł. Ma przejechane teraz może ze 300 km. I uwaga, ja już ściągłem jako drugi cylinder. Nowy silnik był założony, sklepały się zawory. Główki zaworów się sklepały. Podobno nie szło ustawić dobrego luzu zaworowego. Tu był luz taki w milimetrach, nie wiem, 2-3 mm, jakieś takie wartości. Nie mierzyłem tego nawet, bo szkoda mierzyć. Sklepały się główki zaworów. Wjechał nowy zestaw wjechał. Cylinder, tłok, głowica została stara, zostały wymienione zawory na nowe, które, uwaga, też się sklepały. Będzie pokazane tam gdzieś dalej, jak to wyglądało. Też się sklepały, bo nie wiem, źle ustawili, nie ustawili, nie mam zielonego pojęcia. Po ściągnięciu tej pokrywy tutaj zauważyłem, że jest taki czarny nalot wszędzie. Taki, po 300 km nie powinno być takiego czarnego osadu na dole. Coś tam nie było tak. Znalazłem też opiłki. Tak mi się wydaje, że te opiłki to były z tych sklepanych zaworów, bo te zawory drugi raz nie dały się wyciągnąć. Musiałem szlifować główki, żeby powyciągać zawory. Nie chciały przejść przez prowadnicę. Moja taką diagnozę przedstawiłem klientowi, że wydaje mi się, że w silniku jest trochę piachu. Może olej, może gdzieś to składał ktoś nieschludnie, bo na szpilkach był też piach. Tutaj szczególnie na tej szpilce było czuć grudki piasku. Ta szpilka w ogóle palcami można ją odkręcać, nie? Tak jakoś to wszystko zrobione. Przeliczyłem to wszystko. Klient miał się zastanowić. I skorzystał z mojej rady. Radziłem mu, żeby kupił po prostu drugi silnik, albo od nas, albo gdzieś tam. My ten silnik zamontujemy zgodnie ze sztuką, żeby znowu nie było syfu. Klient przetrawił temat, bo tym sprzętem jeździ do pracy, potrzebny mu jest. Klient przetrawił temat i uwaga, kupił cały nowy motorek. Ten motorek kończymy robić tak jak stoi, mamy więcej nic nie robić. Ma przyjechać się z nami rozliczyć za to, co było zrobione, za te diagnozy, za wszystko i go sobie zabrać. Byłem u tego klienta, porozmawiałem z nim tak, jak że tak powiem, człowiek z człowiekiem, nie? Wydaje mi się,
że bardzo rozsądnie. Jeszcze sprawdzimy olej, bo to jest olej zlany do czystego pojemnika był zlewany. To jest olej, który ma zrobione nie wiem ile, 100 ileś kilometrów, nie wiem ile zrobił po tej wymianie. Tak sądzę, że ta firma, która wymieniała ten cylinder z tłokiem w tym nowym silniku, wymieniła też olej. Tak, tu coś jest. Banieczka była czyściutka. Tam coś w rogu, jakieś opiłki albo coś takiego. Także ode mnie tyle. Jak jesteście ciekawi, jak to wszystko wyglądało, zapraszam na film. Kolejny sprzęt niedokończony, nieskończona naprawa. Według mnie bardzo rozsądnie klient podszedł do tematu. No tak mi się wydaje, że tak to powinno mniej więcej wyglądać. Tyle ode mnie. Zapraszam na film.
Chcę Wam pokazać, jakie luzy zaborowe ma ten sprzęt. To jest na ssącym. Słuchajcie. To jest ileś milimetrów. Ze 2, ze 3 może. Nie chce mi się tego mierzyć nawet. I tak samo, słuchajcie, dolny. Dolny jeszcze więcej ma luzu. Także to ciśnienie to na pewno nie popodpierane zawory. Trzeba się konsultować z właścicielem, co z tym dalej, czy to robimy, czy tego nie robimy, bo według mnie to ja się narobię, a nie wiadomo, czy to będzie chodzić, a zapłacić trzeba będzie. Tak jest moje zdanie w tej sytuacji. I jeszcze jest tutaj krzywy wał. Znaczy widzę, że sprzęgło lekko wibruje. Nie wiem, jak on się zachowywał, jak pracował, ale na pewno ten wał nie idzie idealnie. Ma jakieś tam odchyłki od normy. Dobra, dzwonię do właściciela. Jak to sytuacja wygląda z naszym Blizzardem? Jest następny dzień, powiedzmy, że rano. Zaczynam pracę od Blizzarda. Powiem tak. Co ustaliłem? Teoretycznie jest tu nowy silnik założony, który ma przejechane 300 km. Coś było robione z głowicą. Klient dokładnie nie wie co. Gdzieś go kupił, dostał, jakaś taka historia. Ściągamy głowicę, cylinder i będziemy tam zaglądać, gdzie to ciśnienie się podziało. Jest szansa, że jeśli była coś robione z głowicą, na przykład, że była nowa, to że są niedotarte zawory i ciśnienie sobie ucieka. Jest taka szansa, ale nikła, no ale jest. Także bierzemy się tutaj za rozkręcanie tego wszystkiego. Zobaczymy, co nam obdukcja przyniesie.
Jak widzicie, Blizzard już rozebrany. Nic tutaj, że tak powiem, na pierwszy rzut oka nie wzbudziło moich takich obaw i podejrzeń. Wszystko w miarę wygląda dobrze. Tylko że filtr, pójdziemy do świateła, to jest filtr wyciągnięty z niego. Jest filtr tutaj wyciągnięty z niego i tu są opiłki metalu. Są jakieś tam drobne wiórki. Zaraz sprawdzimy, czy to aluminium, czy metal. Jak to się sprawdza? Bardzo prosto się to sprawdza. Bierze się magnes, bierze się ten filtr i co? I wychodzi na to, że metal. Aluminium no to są tłoki, kartery i tak dalej, a metal to są różne koła, zębate głównie, może być cylinder i tak dalej. Idę wszystko myć i bierzemy się za weryfikację tych wszystkich części. Tu wszystko mamy na stole, łącznie z tłokiem, który jest tutaj w tym miejscu, lekko przytarty. Nie wiem, widzicie, nie widzicie, widzicie. Przydałoby się go wymienić. Coś tutaj chyba było jeżdżone bez oleju. No tu też ma jakieś takie przytarcia. Co jeszcze? Na pewno w głowicy nie trzyma zawór sący. Za chwilę Wam pokażę, jak ja sprawdzam. Bardzo prosto to sprawdzam. Głowica jest sucha na tą chwilę, jak widzicie. O, i już zaczyna kapać z głowicy. Robi się mokra, czyli ściągamy tutaj zawory dwa. Mówię, nie wiem do końca jaka była historia tego silnika, bo to tak coś mi się do kupy nie trzyma wszystko, że tak to powiem. No ale no zrobimy tak, żeby było dobrze. Co tu jeszcze w cylindrze? Cylinder ogólnie tragedii nie ma żadnych dużych rys, nie nic. Tutaj ma taką wódkę. Czuć nawet pod palcem,
tak jakby osad tutaj jakiś został. Trzeba będzie to wyczyścić i za chwilę jeszcze ściągnę jeden pierścień. Zobaczę jaka szczelina. Już mam ściągnięty, zaznaczyłem sobie gdzie była góra. Dałem sobie kropkę na nim, żeby tak samo go założyć, jakby się tu nic nie zmieniało. To tak wszystko ciasno tutaj. Nie pykło. Opornie to wszystko chodzi. No szczeliny praktycznie nie ma. Praktycznie szczeliny nie ma. Jak to wam pokazać? Zmierzę tą szczelinę. Za chwilę będzie mierzona. Zmierzyłem szczelinę 0,18 mm. 0,20 to już tak na ciasno. Nie bardzo chcę wchodzić. Muszę sprawdzić ile jest, jaka jest norma w serwisówce. Wydaje mi się, że będzie ok. Co dalej? Biorę się za czyszczenie tego wszystkiego, tych nagarów. Tutaj te obwódki też to przeczyszczę. Tutaj też troszkę przeczyszczę. Jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Jak już zrobię głowicę, bo tutaj to wyczyścimy, wtedy sprawdzę jeszcze jedną rzecz, jak się tłok układa, czyli jak wysoko pracuje na wale, czy nie jest po prostu za wysoki, na pewno nie, tłuk o głowicę, ale czy nie jest za niski ten tłok. Tu jeszcze widzę była uszczelka, tak widzicie, jakoś tak była, jest cały czas tak jakoś dziwnie założona. To jeszcze będzie to poprawić. Przyszczypnięta jest uszczelka. Dobra, uszczelki do pojemnika. Tu też do pojemnika. Pierścień już wyciągam. Na razie tak zostawiam. Z tym tłokiem się jeszcze się zastanawiam. No ma tu takie lekkie rysy. Coś tu się działo, ale... zobaczę jeszcze. Wziąłem tę pokrywkę, ściągam tą pokrywkę i patrzę na łożysko. Chyba nie powinno tak to wyglądać. Normalnie luz. No, zabiera mi się za to.
Głowicę w tym naszym motorowerze mamy już rozebraną na graty. Na pewno siedzi tutaj to łożysko. To jakoś tak idzie swobodnie, a to tak aż. No. Mam ogólne wrażenie, że może, znaczy na pewno ten cylinder, ten tłok chyba też jest świeży, ale że było złożone na brudno, że tak nie na brudno, tylko że nie było wszystko dobrze przygotowane i że jest w silniku piasek i piasek to wszystko załatwił. Albo olej był wlany z piaskiem, albo po prostu był piasek przy składaniu się gdzieś dostał, nie wiem, nasypało, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj jeszcze temat tych zaworów. Zawory są tutaj sklepane z czubków. Główki mają tutaj sklepane i nie idzie ich wyciągnąć. Biorę sprzęt do szlifowania i za chwilę je obszlifuję. Obszlifuję te główki, żeby szło po prostu wyciągnąć te zawory, bo teraz dochodzą do prowadnic i się blokują. Korpus głowicy nam tu tylko został. Głowica jest naga, że tak powiem. Zawory mamy tutaj powyciągane. Jak się wyciąga, jak są sklepane, no trzeba zeszlifować główki, tak jak ja tu zeszlifowałem. Robiłem to szlifierką pneumatyczną, wysokoobrotową. Szybko poszło, jakieś 5 minut i jest zrobione. Trzeba uważać, żeby tutaj na ten gwint, trochę trzeba uważać na ten gwint, a głównie trzeba uważać tutaj na te płaszczyzny, bo one uszczelniają, żeby wycieków nie było. Weryfikacja. Gniazda zaworowe wydają mi się, że są ok. A nie to chciałem pokazać. Chciałem pokazać to tutaj. Też nie, to jeszcze. Chciałem pokazać, co wam chciałem pokazać. To wam chciałem pokazać. Jeszcze wam chciałem pokazać. No dobra. Jest to. To są stworznie krzywek zaworowych. Ośki stworznie, czyli to. Słyszycie? Nie chodzi to idealnie. Coś tu gdzieś blokuje. Nie wiem, czy to będzie widać. Są całe takie jakieś porysowane wzdłuż. Powinny być gładziutkie, a nie są. Tutaj tu nic. O, tu gdzieś haczą, gdzieś tu coś jest, jakaś nierówność. To na pewno, to sobie może wezmę. Następny, no też tutaj się coś działo. Ten jest mniej taki zajechany, no ale też widać jak na świeży silnik. Przyjmijmy, że ma te 300 km, to albo chodził bez oleju, bo może też tak być, bo nie wiemy, a teraz to już zapomnijcie, żeby się wam ktoś przyznał, że zapomniał oleju wlać.
Dla mnie to takie no dopuszczalne, no potrafię to zrozumieć, że ktoś mógł zapomnieć oleju wlać. Niekiedy też zapomnę o jakichś tam nie wiem, rzeczach, nie założę fajki na świecę i sprzęt nie chce palić i się zastanawiam, dlaczego on nie pali. Oleju mi się jeszcze nie zdarzyło, żebym zapomniał wlać. Tu stworzeń no też jest troszkę wypracowany. Też ma jakieś takie właśnie rysy wzdłużne. Moja diagnoza jest taka, że jak się tam klient do niczego nie przyzna, o ile coś wie, bo może też nie wiedzieć, może rzeczywiście ten silnik, nie wiem, czy ktoś mu zakładał, no to jest do ustalenia. Ale wydaje mi się, że było tak zakładane, tak na szybko, na hura, gdzieś tam i jest jakiś piasek się dostał do środka i trochę tam zniszczeń narobił. Ewentualnie chodził bez oleju, ale raczej bym stawiał na ten piasek. Już wam pokazuję dlaczego. Moment, tylko przyniosę jeszcze jakieś światło lepsze. Jesteśmy tutaj przy szpilkach od tego silnika. Rzuciła mi się w oczy ta szpilka. Coś wam pokażę. Widzicie? Piasek. Moment. Dużo piasku. Tu na tej nie ma. Na tej nie ma. A co to? Szpilka wykręcona, dlatego była dłuższa. Ale czad. Nie no, ten silnik jest... No tu jest chropowaty. Tu jest, pod koniec tutaj jest chropowate, nie? Piasek czuć. Nie wiem co doradzić klientowi. No tu to naprawdę. Zadzwonię do klienta dzisiaj. Zobaczę co on na to. Może coś się wyjaśni. O, ktoś dzwoni, może to on. Jestem po rozmowie z klientem, jest teraz po długim majowym weekendzie. Jestem po rozmowie z klientem. Nie będziemy go naprawiać, oddajemy tak jak jest. Według mnie taka rozsądna decyzja. Tym bardziej, że klient chyba 2 maja, dzisiaj jest 4, chyba 2 maja poszedł i kupił nówkę z salonu. Nie pytałem, czy Junaka, czy routera, w każdym razie poszedł, kupił biegówkę. Z tym się poddaje, bo mówi, że już pompował dużo pieniędzy. Silnik kosztował go 950 zł. Raz już wymieniał tłok z cylindrem. Też to kosztowało, ktoś to składał, też pieniądze jakieś wziął. Klient się poddaje, nie będzie tego robić. No, tak jak mówiłem na początku, według mnie rozsądne podejście. Nowy to nowy, co z tego, że chiński, ale i tak nowy, czyli będzie jeżdżony powiedzmy 5-7 lat. Jak dobrze zadba, to bezproblemowo powinno się odbyć bez żadnych awarii. Także kończymy temacik, zbieram graty, pakuję go tam jakoś wszystko w całość, żeby nic mi nie zostało. I tyle. Pamiętajcie, subki, lajki, komentujcie co myślicie, czy dobre podejście klienta, czy nie. Jak sądzicie? Pamiętajcie o kawce.
Kawa jest ważna, tu już widzę się kończy. Jeszcze został łyk. Żeby nie zastać mułu. A ja biorę się za kolejnego, bo kolejka się zmniejsza, ale i tak jest jeszcze długa. Subki, lajki. Tyle. Pozdrawiam.